Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf-anr jawr-eu Aqkaq tsawrjeuq tsawrca yawqghaq navluf-anr noeqkeuv duidui ma. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, aqdui Aqkaqyaq deuq-anr yawqnan navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heudeuq bisiq bigaq keuv-eu ma. Yawqnan navluf aryamq kharya-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr taf-eu dawqkawq yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Nymq-mr Miqyaer dawqkawq maqmaeqnaeq minav-aer, aqdui yawqghaq navluf-anr taf-eu dawqdaq dawq tiqdawq jamaeq ma. 100 khof-aer yaqnyiq maqjov, 1000 khof-aer sanq-iq maqjov, 10000 khof-aer loq-iq maqjov, tsawrma tiq ghaq nyiq yir maqjawr, sanqma tiq bawr nyiq yaev maqpoq, tsawrhaq tiq ghaq 100 khof uqtaf maqdaef nya-a. Teu uqtaf, tsawrhaq tiq ghaq nyiq yir maqdaef nya-a laer daqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq tsawrhaq tiq ghaq, heuzir daef-awr jir khawf tiqpov par ghofdaef lar-awr, tiqzir parya daef-a siq. Heupov-aq, shir-euq maqbaw ni yarzir yadaef mae. Nawq-anr loq mir-a lor. Tsawrhaq yawqghaq navluf, tiqjawr-iq maqshir ni daefmawf-eu jeq loq mae. Tov-aer mar-iq, nawr aqjox-aer yanya nmr. Yeqsur-anr ghoe-awq. Nawr daef-eu aryamq lafkhoer, naef-anr taf-eu yawqjeq navluf byaer-awr, Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-aq, nawq-anr zir yawshuif bifnaeq-eu ghaq mae. Heu zir shir khawf, tiqpov parya ghofdaef larni, Yeqsur nawq-euq gharduq lavsav ghaq taq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae lavsav taq-euq saflar yadaef-eu jeq nawr yamawf mir-a lor. Tov-aer mar-iq, nawr aqyawf-euq yaqgeuf-awr Yeqsur-anr ghoelar yawq de. Nawr yanya taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq saflar zir yawshuif bidaef-eu laer laeqhmq taq ghaq mae. Aerkhawf, nawr maqpov nar maqmawr nya-a. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq, shar-awq shar nar ya mae. Pov-awq pov nar mawr mae. Shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ya taef-a. Pov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mawr taef-a laer aertaq-euq mae. Heu aermawf-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq Miqyaer mawrnya, Miqyaer-anr shar-eu tsawrhaq Miqyaer yanya mae. Aerkhawf, aqdir Miqyaer-euq mawrdo nmr-aq, maqmawr nya-a. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aerkhawf, Miqyaer garkawv-anr pov-awr, Miqyaer garkawv siqnya lar nar, aqyawf-anr mawr-euq lof-aer dur mae. Shar-awq shar nar ya mae laer aer-eu-aq, Miqyaer-or, ngar nawq-anr siqnya larni, nawr ngaq-euq lafkhoer jawr urler-awq laer shar nar, Miqyaer nawq naeq-aer jawrle-awr, nawq-anr yawqjeq navluf siqnya larni aqyawf maeqnaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae nawr Miqyaer garkawv siqnya larni, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq sher. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, khaeq-eu khav-eu siqjeq anr-eu mqtav ghaqkhaer siqghaq-eu garkawv maeqnaeq ma. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 1 lafkhoer, Miqyaer-euq nuima paer-eu oeqlanq siqsiq anr-eu mae. Yawhuiq 16-anr keuvni mq khoertav-anr yamawr-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 2 lafkhoer hawr-eu, yawhuiq 16 yawnyir 4-anr nae 6 lafkhoer aertaq-euq jeq tiqkawv lof-aer dur khawfni, yawnyir 2 lafkhoer bofanr taq-euq pyawq hawlan-anr dur-eu jeq khoer-aq, miqdzaq lavkeuq taq-euq mae. Miqdzaq lavkeuq taq-euq jeq-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr taf-eu mae. Heugar tsawrhaq tiqdeuq na, heulof-aer sharnoeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, irner ner-eu iqmalavshav lawrbaq-anr caev-euq lof-aer durni, kakhof ghaq-eu tsawrhaq deuq irpav ghaq mae laer aermawf-eu mae. Yorhaq aer-eu, miqdzaq lavkeuq taq-euq pyawq hawlan-anr dur-eu tiqjeq ngar yamawr-eu ma laer aer-eu mae. Jeqzaq yawhaiq khoermanr-anr hawr-eu, aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr, aqyawf-euq naqba-anr ghaqler-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq deurmq yur-awr, lan khoerlan-euq landzer yawfluf mae. Heudeuq-aq, kakhof-eu jeq yaghaq-awr, irner ner-eu iqmalavshav lawrbaq ircaev dov-eu lof-aer, irpav dzeur-awr yawfluf-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Pyawq hawlan-anr miqdzaq keuq taq-euq khoer-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr aermawf mae. Irjirtuv tsawrhaq deuq irner ner-eu lavshav lawrbaq lafkhoer yashir-euq lof-aer durni, kakhof jeq maqya-euq tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq lafkhoer yadaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, landzer yawfluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq zaqkhav Morseq-euq cardawq hawr-eu yawryaq-euq cardawq carcar-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle-awr, irner ner-eu lavshav lawrbaq caevdov ngae, Irjirtuv sanqpaq-anr ghaqler-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu lof-aer dur-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 15 Yawnyir tiq lafkhoer boftaq-euq Morseq khawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq cardawq heubymr car-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, baoq yawshaef khanqsaer khawr-eu guirdeuv ghaq-euq mirnae, ngar aqyawf-anr jaceuq ma. Manq khoerdeuq khawr-eu manq jiq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr, aqyawf nae iqmalavshav lafkhoer bipuq ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghaq huiq-awr ngaq-anr khawr pir-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf ngaq-euq Miqyaer pyeuf-awr, ngar aqyawf-anr jaceuq ma. Aqyawf ngaq Da-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawf huiq-eu manr-eu garkawv ngar jaceuq ma laer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuibaq caevdov-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Heulof-aer durni, kakhof-eu jeq yaghaq-eu tsawrhaq deuq teugar yawf-awr jaceuq-eu mae. Morseq car-eu dawq khawr-eu Yawryaq car-eu-aq, heulof-aer aermawf mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae jan-eu deuq khawr-eu, daefle-awr jan-eu deuq tiqkawv lof-aer jaceuq-eu laer aermawf mae. Laftav paw aer dzeur-euq heu nyiq khmq khawf tiqkawv lof-aer durler mae. Yawnyir nyiq, yawnyir oeq, heu nyiq khmq khawf tiqkawv lof-aer durler-eu mae. Teu-aq, ghaqler-euq mirnae Miqyaer-anr jaceuq-awr car-eu dawq mae. Yawnyir ngaq lafkhoer aer-eu, Yorhaq khawlef ngae sarkir pyeuf-eu uqduq tanqnymr nymrma mq-anr pantaq-eu gar yamawr-euq mae. Uqduq tanqnymr nymrma khoer-aq, saqpar saeqghawv ghawvma mae. Khaeq-eu khav-eu siqjeq anr-eu mqtav ghaqkhaer siq ghaq, uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-anr nae dovle-euq mae. Aqyawfmaf yawshaef bya-eu saqpar parpyur dmluf-eu mae. Aqyawfmaf-euq khanq-anr shuir jofpaf paftaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur-euq saqpar pyeuf-eu laer aer-eu jeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bawrtsanq-anr jawr ngae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu gharduq saqpar saeqghawv ghawv-eu mae. Aqyawfmaf saeqghawv khoer khmq-eu lafkhoer jawr ngae, Miqyaer zanrdawq khofdawq bif ngae, aercaev taq-euq jav-eu mae. Khoer-aq, pantaq mae. Pantaq-euq mirnae nymq-mr tiqjeq-iq maqnya mae. Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mqtav ghaqkhaer siq ghaq-anr aermawf mae. Yawshaef bya-eu saqpar parpyur dmluf-eu khoer-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr aermawf mae. Yawnyir yaeq lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu aqyawf-euq baoq baqdanae, uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-euq lafkhoer uqkhoeq tiqbyan ni anr-eu mae. Uqduq tanqnymr lafkhoer uqkhoeq anr-eu khoer-aq, Miqyaer jawr-eu laer aermawf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoer siq ghaq-euq khaeq-eu khav-eu jeq maqjir-euq khoer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq uqduq tanqnymr nymrma khoer nymr-anr maqurler nya-a. Arkhu Morseq nae tsov-euq saqpar saeqghawv khoerghawv-anr, mqdmr saeqghawv khoertav kharjav khoerkeuvni Miqyaer jawr-eu mirnae, aqyawfmaf saeqghawv lafkhoer maqurler nya-a. Maqurler nya-eu mirnae, yawqgar yawq khawf maqjawr par-ir nya-a. Aqyawfmaf doe doe-aer jawrjawr-aer can-eu arnan aryamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer jawr-eu sarkir pyeuf-eu mqdmr khoer, nanrghanr paw saeqghawv khoertav jav-awr, uqcif paw nar, mqdmr lafkhoer miqdzaq dofluf-eu mae. Teumirnae, saqpar saeqghawv uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer jawr-eu laer siqlar-eu mae. Saqpar saeqghawv uqduq tanqnymr khoertav mqdmr maqjav, juqkhoeq maqjav, uqcif paw miqdzaq maqdov nar, Miqyaer maqjawr-a. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr saeqghawv pyav-awr luvdov-ir-awq, jawryar par-ir-awq laer aernaeq mawf-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq tiqgar sar-ir tiqgar, jawrpar jawrpar-aer teulof-aer jawrjawr-aer, Kaqnaq mirkhanq-anr larkeuv taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima paer-eu jeq anr-eu oeqlanq siq siq-eu garkawv-aq, darkhaev baw-eu lof-aer, kof hmq hawr-eu siq hmq yawkaq ghawqmya jeq bofanr taq-euq maqngeur-a. Oeqlanq heu siq siq hawr-eu kof siq-eu yawkaq arcuiv taef-aer anr-eu mae. Uqduq tanqnymr khoernymr-aq, arhu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqurler nya-a. Yorhaq aer-eu, uqduq tanqnymr nymrma khoernymr-anr nae tersar manr dov lef-eu mae. Tersar teu-aq, Miqyaer-euq tersar mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 8 hawr-eu yawhuiq 16 yawnyir 3 lafkhoer boftaq-euq heu nyiq tsanr arcuiv beugar mae. Maqdur-a. Yawhuiq 8 yawnyir 8 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, miqdzaq dofluf-eu gawqjawq jawqma-anr dur-eu tiqjeq, iqmalavshav-anr biqpuq ngae, iqmalavshav smr bymr tiq bymr cawv-ir-euq mae. Yawhuiq 16 yawnyir 3 lafkhoer boftaq-euq-aq, mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq aqyawf-euq oeqlanq iqmalavshav-anr saevpuq ngae, iqmalavshav shir-euq tsawrhaq-euq siq lof-aer pyeuflar-awr, iqmalavshav lafkhoer khardaef-eu dawqtawvluf shirjir-euq mae. Darkhae baw ngae-aq, bi yanr-eu mae. Aerkhawf ni, heu tsanr-anr aer-eu-aq, bi yanr-eu taef maqngeur-a. Bi shirjir-euq mae. Bi yanr-eu jeq maqjav jir mae. Yawhuiq 14 yawnyir 18 hawr-eu yawnyir 4 heu nyiq tsanr-aq, tiqkawv lof-aer dur mae. Yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, lawrduq-anr nae tersar manrdov le-euq mae laer aer-eu mae. Teu aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer gharduq dawqmaeq maeq-awr shir-euq deuq hawr-eu, mq khoertav jawr-eu Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu mirnae pyeuflar-euq mae. Yawnyir 8 lafkhoer-aq, yawkhav-aer bi khavlar-awr bi byalar-eu mae. Darhae baw-eu oeq mq tiq hmq-aq, bi yanr ir-eu mae. Baqburloq meuq-anr ir-eu garma-anr lawrbaq tiqgawr yoer mae. Lawrbaq teu yawhuiq mirnae, jeqgaf jeqkar mr-eu deuq myawqtawq-eu yawawq mae. Aerkhawf ni, ci ir nar, shir-euq lof-aer dur-eu mae. Arhu ba guirdeuv deuv ngae, lawrbaq teugawv yoer-eu mirnae maqghaqler nya-a. Aerkhawf, ci ir ngae yawkawr-aer ghaqler-euq mae. Aqgeu jeq aermawf-eu laer maqsiq nya-a. Aqgeu jeq-anr aermawf-eu khawf, lavcawv-eu jeq keuvle mae laer aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 13 lafkhoer boftaq-euq, byavyanq laer aer-eu-aq, naef Saqdaq-anr aermawf mae. Naef Saqdaq-euq khaqmae lafkhoer nae hawr-eu, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq khaqmae lafkhoer nae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, jaqmyawf myawf-eu ghaq-euq khaqmae lafkhoer nae jawflar ni ghae-eu yawsanr khaqpaq-anr dur-eu yawsanr smq sanr dovlar gar Yorhaq yamawr-euq mae. Jeqzaq yawhaiq khoer-aq, Yeqsur Kali-anr lavcawv mawf duidui-eu ghaq mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, bisiq bimawr-eu deuq janrmaeq luf-eu naef Saqdaq-euq yawsanr mae. Baoq yawhuiq-eu Miqyaer-euq arnan ngae nan guirdeuv-eu laer mirtsaq khoertav doeni jawr-eu sanqpaq deuq-anr bi uiqlar-eu laer, yawsanr khoerdeuq dov-ir-awr, Aqmaqgeqdoq laer kur-eu tsanr-anr kur uiqlaf-euq mae. Miqyaer-anr muir-eu deuq mae. Miqyaer-anr guirdeuv lar-euq mae. Aerkhawf, maqdeuv ghaq nya-a. Miqyaer-euq baoq lof-aer maqhuiq-eu mirnae maqghaqler nya-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 15 lafkhoer boftaq-euq heulof-aer aermawf-eu mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq Miqyaer nae bifnaeq-eu maeqtsoeq yawpyur dm-eu mae. Maeqtsoeq yawpyur laer aer-eu-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Yawtsaq yawdawr jeq-aq, maeqtsoeq yawpyur yawmuiq yawshawr laer shawr-eu mae. Aqmaqgeqdoq laer kur-eu tsawrmyanr teumyanr Heqbyaer dawq mae. Teugar guirdeuv-eu yawhuiq nyiq jeq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu deuq guirdeuv lar-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmya ghaq maqpar ngeur gar, guirdeuv-eu keuka khawf maqjav. Teumirnae, muir-eu deuq aqyawfmaf ghaqler paq laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer cawba-eu mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghaqler-eu mae. Teulof-aer durni, Kalizaq deuq ghaq maqanr-eu khawf, Miqyaer-euq arnan-anr ghaqler-eu mae laer yamawr-eu mae. Aryamq teu-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sanqpaq maqjawr-a siq. Tiq ghaq-iq sanqpaq maqgeuf-a siq. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq lafkhoer sanqpaq jawrlar-awr, ghawqmya khof khawvlar ngae, sanqpaq ghaq Miqyaer-euq dawqmaq narhaq-eu mirnae, aqcawq naeq-aer guirdeuv ngae maqghaqler-aer, aqcawq nae bideuv saef-awr, aqyawfmaf ngoer saef-eu mae. Aqyawf yawmuiq-aer uvlanr-euq mirnae gaq-eu mae. Teugar durni, lawrkiq zaqdeuq Miqyaer-anr maqghoe Yeqsur-anr maqjan-eu, Miqyaer-euq arnan nanma keuvlar nar, yanoeq shaq-awr yangoer saef taef-a. Arnavni ngoer saef lef khawf, khoerngae khawr-eu-aq, aryamq dzeur-euq mirnae tiqjeq-iq maqpar ghaenya-a. Teumirnae nymq-mr nae aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf-euq oeqlanq jaqlaer lafkhoer tanqdzae-euq mae. Aqjeq ghae-eu jaqlaer lafkhoer tanqdzae-euq nga laer aernar, jaqlaer lafkhoer naef jawr-eu mirnae, naef-anr khaeqnaeq-eu mae. Naef deuq-aq, jaqlaer lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae naef-anr lavcoeq-eu laer janr-euq mae. Yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, smq muir byan-eu hurlo arsiq mq-anr nae bi gale-awr, tsawrhaqzaq deuq khoertav bi ga daele-euq mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr hurlo bi ga bi ga-aer khaeqnaeq-eu mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khaeq-eu khav-eu khoer-aq, khavdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae mq-anr nae bi gale-euq tsawrhaqzaq-anr bi ga daele-euq hurlo arsiq teu-aq, 50 kirlor kan-eu laer aermawf mae. Khaeqnaeq khavnaeq-eu siqjeq lafkhoer-aq, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer khaeqnaeq-eu lof-aer dur mae. Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf gar nae sheuqdov ngae, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq, Miqyaer nae Irjirtuv mirkhanq-anr 10 jeq khaeqnaeq-eu mae. Teu taf nar, teunavni yawdui maqbi keuvle-euq lawnmr-aq, Irjirtuv sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf-euq yaqkhav bigeuf-eu maqbi dov-ir-a. 10 jeq lafkhoer arsaq saq-eu jeq huqbaw-euq ghaq, tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, jircuq ni bishir-euq mirnae pyaeqnaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, jeular ngae pyeufdzeur yaf-euq lof-aer, maeqhu paw pyeuflar-eu deuq par shaqjaeq-a siq. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan nar, yawkawr ma-aer Yeqsur-anr janlar-awr nae, Yeqsur-anr khageuf yawq de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyanq-eu dzerkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. lafkhoer, nawq-euq nuingaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Laeqhmq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq mawr-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Laeqhmq mawr-ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Nawr gaq nar juiqjuiq taq par jawr de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.